ho nolu bulu ayalok MLA pedakkan situ dakdo lang ngok aspiring candidate JPM candidate mengok rogu agoma no campaign IBG langka dalau rongam panan ko kamu lokom aja belum mapaka muji belum mapaka takam ayal langka dan ngok nama luna magoma dalau rongam dolong kede hi supaya ngo amien politics lo boje pengo agama imana ngo lugo dina ko age idokom hopak ilang kanama sini ngom danger against ina da tungom 2020 kom against ina 29 kom ngokeng sini yamana da 2029 kom confirm be against ye mo lolong kedeng abang ngom pesi ko nekho impumok pesi ko nekhtubel ngokom to aya ko lerian so lagi ngok aya da yang ngojar godong da ngok kelunama ngoto tatung mane hi government employee sakori ina kom bojurup sitting MLA against bidung dekam ibos mom gaido aya bosok palagi dong dalok ngo ka ane kenton mem ko moluga panam kamang bekomo aniko da hikomo aniko idokom parti niom lo aya bengok galak pikai ako na mokeng kai inama mo sino hodak dokom mo ke ane oke gelarap mo tolbi ralbi dalok ngo silo o adu muna takam gumin numpu memuna takam kom aso indum pede bobela takam kom moro gudung mo ke ane oke madang nolo gumin takuam tumi takuam tawa bidoika tumi po bang lono po bang takse bidoika gumin na tiyam ko mari dagika soy nga lakpong ko mabon dagika gumin na mitong toti nolo ko toti perigangam adi bidoika soy ni bang bangko nolo ko bangko peribang patelek doika ngok aniyong oke karaya dan ngo silo ho dakdola commitment bidung rasing dari sima next year suru ya dan ngo ka commitment Ariana pai agam ko prom sutular istokon kain ma pila dan ngo gorbor idokom next year dapakom suru ya dalok ke pobat ngo direct commitment bilama pobat infrastructural inam laga pa karaya no padang ipo lagi inam berat target dong berat almost approve lo kadune am dong power bedasi power bedang irong mino gari duga dukur irong mino talano building ko atiku ilai inam karaya lumpa power berat dan tu len pe kampor pengon ilapa ai demo ke malum dunam de ngo ho silong lomla adong irong ako ai ko tarti lok ngokom noni long bu iku duwe ku ai ku dalok ngohok ke rokol le do hukum ngomuye ngok bor gumun soine ngok ane oku madan adiru pa tumi pimpum lono pimpum gairu yeglit bidu ngam ngomuye na moko de ngo ingkol le do ko de ngok apu ya dalok ke dolong ke de si ngok am nam de sini ngo ilamang ke am nam de sini ngo ditak palang ngok ke polo pil ngo arasa ngo pipe tab derek mo bida sikko mo bito bina mo bito supak parme mo subam boram mo subam dalok gamna mo subam bodak sanction kan inama ek bosar ala ngo pasta mo supo ikan school abu development nam lui mangai inama sini ngo ilama next ho rasing derahi prior tila kadung dan nolu rich lalen mani pamalo anno do ko mai ai atma mo lo ko apagi mai arul lurung mai ila anno so ila anmu do dake MLA ara takam kedeng toge ai mangai ila ngokam na aga akut mul to ko apagi itu ai ila anno so am to ai then next ai nama da ngokka rasing dara se mo ibi acha dolung kedeng nolong ngokka lukan so panam de ngonolum hini iskulam ko ibito iskul bal ko apem kata ka mobile ko luto parti baji kamapaga dolung nor kampo agere ibo solangka loss of the profit do to he gumun so indara tatu ngo tikatan lokom ek toka ko tokomang el ko da abala to no kusi bilangka loss mo ko nolu labe mo ko nolu
Dengo apa? Dalo orang dolung kedeng supaya ngo dolung komkar dolung ngo betul ayah dolung mudi sulu dolung apa nalo ngom nol hagap arang dia pun ngo mudi sulu. Acha next tu dolung dunam iri multulun aduh tunjuk pun lagi ada. Ngokom MLA kom tu jal sulu. Kotia ko pilipon ko ngolito tayo ko tungoy amo ko pitkan man. Kaya nga ata na ko ngo kotia ko pililo. Ay na oing ko gari ko na. Deko mo na dolong ko ding ngo nulu ko mo na iri mo lo. No kapila mo ayang ay. Ina ba next tolo ngo jodi daray ko mikay badatan ko mikay man. Adu to nyo midu matalo bodo mi pala. Ay. Dam mo agom dam lunam de kapila nam de. Ingkolo sibu pipe katan blok kam kangke tolo. Adu to nyo. Pipe katan blok 11 GPM ngok ka anopos JPM ko natanto almost anopos ka. Pipe katan ko serial ka malo jeru wala ko jeru wala ko hi tanik segment aranga gondo wala eger kurla ekkolo aimang kolo malo toklang kul kabang mutoku nolu ngom jeru dolunga olom panya ngok ka pasa olom ka samoy dolo nolu agreement ka ato jodi birisen ye malo edu tonyuk PM to ngom nolu lutuai ngoda ke nolu agreement ko timang ngo jeru gumun soita ngo kumsu dola ngo luto jodi ngo brisen ibilang ka nolu edu tonyuk am to da am nama bulu am to am nama hopag jeru bris ba 5 crore ka sanction da daga mo kapila so nolu independent candidate lendum am nama mala hilo takamo itro bekom edu tonyuk pidak ko ai da ponggu ba atal ko kusire ba atal ko independent na pail ko bal hium toklam ko ngo atuk kinam dawai ko hium na pail bai da ko mai da damro si ngok lan ko ngok damro si ngomolen ko 16 gram lok 11 anopos ka to ngok pp api ko lori dengai api ko BJP mo ako ng anopos bito de ngok aku JPM kendred laga pa lako ng segment na kom adjustment iko kadum iko la dem ito anye kom ngolu ko jiti de kom kan itu alu mahai ka de rogo de elit ko arda kom rogna kamanglo rogo de si porti mara ne ko so BJP da arda ito kom rongna kamang gubona kana nyonginya acha de kemuno magam dokom mangkam dokom oni panjang min hopaga rongna pedulun ngok rogo gede ngomino kom atu ko kamara kom ngok teniu singo ngok ala para lo gora nara lo iga ko belum doboy ai ina mo turi ina mang ako nang kom kondem mang dalo rongom so dak dola chance ko jona de ngok magbo taddo da inko taddo ko loy oh taddo yaw bu yaw ma ngay smart dun B segment ke dem racing so B segment de no reach harikai mane no direct permanent ko sari amun tum negi dalok ke jiti kai hitaka ma taddo no dimud dem mo plantation moni guati bol dili ko inama B segment dem no magbo no tayo kadu no okay kai ngom kenindung B segment dalo ngok makot tado yaw smart kai B segment mo lamang ada payama inama no ngok yigo mo mengalai ka no mo rogodung nokom ade langka gairu bekirin bilangka dalo ko B segment nem jitai toka jitai yam dan ngo amandam tu mo tu ai dem mo ken sulu ho polen humai aimang dalo ko ngam dolung kidin hopaga de dini schema ada wolu parti kidin hopaga ngoludung nolu mo segment am kom GPM kidin kom agi ke segment am kampo bomsulangka dalo ka agira nam hopak take gram karong am hopaga segment ke dia kampo po ejo mujingam kampo ibolangka dalo ka segment am kampo bila ibolaika dalo ka dano ngok ane okino JPM no tu pangka bong pai men ai pa ibolangka dalo ka nolu ka kalau de itana or level lo ngok lupanam bangam tu ngotolye aru ngolue
Kalau kamu agak situ nol kadung mau balik ngomong ajo bina belum mang muji belum mang. Kalau orang ngomong marah pahakap itu rungkom ya rungkom angne kadung marne kadung pun lega hoga pun kum itilai mang tani ke menam mipu ke menam man itu ilai mang ina ngomong bune kai marne tu kai itu kom dayangan overall loge oni panjang kai nol apa yang kalangka oni panjang ka apa itu dari dong sida dong dah hilokom modu dong parti PPA parti lo ye ngokom laki nako magbota doya na tagga blanca 2024 election de lo NPP galu ani kana mahato ko election antara mo NPP galu ko gala ato ko jitito panchayat ato ko aru galu kari ko PPA galu ko ai 2029 tere ko galu ani ko ngokom galang ko bilar lula ma tu politics de daga pun mau itu heko te ngoluk Arunachal so politics lo apur perligla duna kan politics de samay kawan ido kom nolu bulu ngok ayana ngok gumun so ane kidinga ngok ahu kidinga nolu dan edi penolu ngoma bonggam madonan ngonolu ke arapa kom menam takama milamai hopaga no mungkin toka 5 years senior so agar office agar kenkolo 3 bosar mumpai pak dong 2 bosar ulo nomnong kuda message loga taki lu dan lurap ne kai de MLA ke tenure de midu ina ma kom se kom no dolung sikolo agar itu kom se kom minimum amdo kom no 2 term ka lagi ngok kana ma ina ma dolung kering ngo aro pasilo ho alang ko nolu bulung takama ngo kayu sudo muyum sudo nolu ada itu dalam ke ngokom tarti orang mau hai ngokom so chance lupa lah kalau de B segmen racing B segmen him alo ke supi lo ngoke mampu tak do karakteran dan mo ye be kapai don B segmen him jitai mata kam dam confirm mata kam dam mo lutu omi inama de be ngok agat pe binama inama nolu kom nolu guding hamidu parti ara loko agi ke parti namun semua perkara agi ke parti ara namun sekolah dadena susi piyang le mo supak example ko luye suppose hingo katara bengom close to membelo ako na bem lugal mo kang ay orong agi si gumun so dere tadong ami lukup gemang ami yang lukup lokong ami lukup tanman ako ore mo talile ko kom mo ndu ngokabal ako na lugal anam ko moludum acha bung mo iguldu no ingko ko no mo igul yan dem lulang kai dem mo imam ni no marpane akon ka toping lugal mo lo adil lo ko molu irga bosumay ngok peram pana ngok ipana ngom olangka ila mai pa ida mo kosi sebi dalo mo paga arapa hi daduna mane mirwa ngok hining ngok parti mayala ngom ayala daduna panchayat election so angka ko supaya ngo konker lolo so ngo agam adir ko musukai dalo ke hining ngolo PPA parti si mane miram na kama ngo ta agle ta opan kendrit takami ta opan ngo ke botak ni ta opan ina ngol anyong ko ngo ina mani do ngo ingko kuding komkari ko ngo mani do erit ko ngo maya dong silolo pengom tension di kuma ina ma ngo lekoda ngo ke gumun sen ane kuding abu kuding aniana kuding aung kuding request ni panchayat heme kampo pa successful ito ka dalo ke ingko na segment ali Komkar so inko na segment the highest margin na ma JTP ma heko ka segment na bojalo ko boram pae de detu lagli buina amana pae de segment de mo commitment de ab tak dem mo to ya ma voting in rong ma segment arena to lagli kalina gana to ya to de mo ame kedingan abu kedingan mo ezo kedingan mo mujin kedingan mo ke lurat agam ko mo ko dalok ngo ezo mine ayana ko hi abu mujin kring mo ayana ko ye lakone mo ezo mine aman asaga ngo kusi pres somoy lang do pala biegu ager ko bulum pakura kan ko takdolay bulum asingan ngo kabi
dekat dan parti dan semua peka ngoke ajo mujing ngoke di panam agam aga dan mo parti worker la mo deal mo mai sijar abu mujing ke dengan erko kadun molis ye belum dekat ko rasi mo ajo minen erko kadun dan dekat ko demo apel kasidung supaya planning am ladene dunga luko cukan ma anyo ko bodaya lumo lahi sili dia lumo suye akona ai ina ma im gasi upo ina ma dolung ke airo do moko momang tape idung da mayum hala duwe go mutuai ina ma da malo ngoke sibuk dolung lo ke bateruna incident case ko kakai bulu midung ing kolong api ko gari accident akona nyokai ina ma dalo malo mayum yumadang balyang sula ina ma ngomim halang ko mata da mamin ngomim halang ko silong ho manang ko puyak let kai ina ma ngohok ka pak apyo ektom ade mula anye ku hopag alo timpom dan dam tadaran doranye karon nolu takam ngo kaim sukai aro delok ngok ipanan age ngom nyitom doi ngom pogon mapaka ilangka delok ponang takam ke ponang lati lain ilai nang hopag biang atu hi lakonam age minum tak angken ko mangigar gram panchayat segmen pija lok ila jetti mo pangom lulu takam lulu yem iken ga kumam idokom ngo rasing si segmen anji mulu anyo ngo gorbor kadung idola segmen akon nam dake ngok magota to ya beriksem mai pa o ina mo dum tu luga to akon nam kapa idokom ayahon sapadam emabal ala bugdo pe yahol ai dam kapa ila ikyo dalam yen upa ga ngok parti ko ngom ayana kring ko independent no gumam sunakom angku pala kido dolung majority का apa lagi tu? Dolung majority का dola ये पाँच सुना जाता आगे के बोलती है दे आगे इमं पिसवे ये दे ngokom hunyam pure ngom ayang itu aku majority का agom ngokom tak को lagi है और दे लोग लगा पर माने उपाक independent no gina kering ngom gemam no ngam उनको गजी tu apa itu kom parti ban dolung ban leko पर parti lo Irigap yabo dong yabo lang ko kam lang kom sudung rogodung alo mungon to akom nyampalo pa 29 kadung o withdraw time to kadung de ati takam dam ai to iwosulai inama dolung kering bojang po panam kama ngoke gumunsen ana bu kering lakodang request du ngoke jetpm inkoma okidai ma okibokoma kajo okidai adi bane kanong youth wing presidency kajo ngom badaw hala do 2-3 bar politik ko okidai nam dimako ko pagado namba ni kana ato ko solima ina ma okibo ko ma nolu dapat ko nolu jitai langka dalok pp jamjam komka dolo so adi pe mane ngolu adi pe jamjam dakdo pe ngolu ilaju dalok arup kom lumulo doingam lumulo komkar hi সময় লোক পিপি এডিং ko jega ina mangoto gadu yaita bakin bulu ke lok ila komkari edim ko jega arup kana makom silong pormanam langkan ku komkar dolusi ina ma ngo opak mo kabang luin na pa hi luin mga ada pa ingko ko hi ko lang mido ang bukadun anyong ko plek kamang ada ito kom bulu apun nok sapal adaku inama sapa tu kang kita ka dito mo palo sapa man arda dulu kodom pul rilo kom dito mo palo arda man kodom pul de hamesa asi patal arda ya mongol arda ya dito mo palo kodom pul arda mai inama sapa mul arda malaju inama okino announce to ka hi BJP lok midu ngin ko lang ko join niya punai ka ina manolobulo kong adirupa tali ang pilik to adirupa ina ma himbo pag announce be dan takam mo handshake ko horik suwe ina ma dolum kede mo ka aseng kai mo ka pag gekubal to si ngoluka parti arang lok literal gitu ho panchayat so ngokana ma ngokom apuga kai ngoyana ma muyar to ai ngapuga mai takam mo ai pakai ngo channel pe ngo ejomine balum mai muji balum mai ngo ka pu mo dem pu to ngom bot pidak
kangken mang bot bimana kangken mang ilang ya pemetuai pansayat so kana ma dolung kedeng nolongom age nelendung age nolongom nelkai ngokasudu dalog rongam nolongom lukan supanama 2029 election no kapai and kapai man damngo I don't care for that daruna pena kagoma idokom nolubulum ngok lukan supanama ngok doyona ngok jaga pipe katan bloga sibum dolunga bottelan dolunga 11 gram ko katung 11 gram pp anopos jeruba anyong kato jeruba kum adu tonyuk takam anopos pongge ba kadung atel ko bam hium pinbenyaku bakom takam anopos ngoke gekuru si ngoke bageng gumen soin gekuru si lori mangalendu ngom to party race delo party game delo akone kom tiket koe dam ngate kamang silo kangki toka tiket paman guru ba gekunu lombane mai padun one panyang mo padmang nolom banam padung campaign penaram kangki toka yame tasi mungkido kombe muluyar to no jet pm papane contest pana aye independent no contest milkom aye pe contest kalangka karon tiket anyi ko tu kamang atel ko jeros kopi tu pikan mang buke postering no hopak kanam no dam no sarve matu dolung kedeng dam no easy pe mudu pa dabot telo no defective sa nyampo bu panam ko pakamulo geku dolunga nol tatgab sulangka nolo ati kola mai na mo ko one panyama denol ken sulangka nolom mo karapa kom loyar dung kabalo kom loyar dung dam topik silang politics topik si jamin asmar ko antar ko kadung politics de angudung dam topik dangudung ngoka katam tate prodam mangkoda akonam age ke benefit laga pa ngo en no dam no sarbe topik kilan na ngolu ke pipe candidate dam prodam pa borna mikat nam de kom dolung kedeng ay mana mati ibang ay idokom balanga de kebidung dalo ngok kanulu lupa nama hupaga nolu easy pa mudupa supak ke latest amendment of Panchayat Raj Act himnol katoka nolu 11 ko anopos kai supaga nolu me nyampo 29 ronga me nolu whip ko jari hai party hai uncontested nol tatgav langka whip ko party nolom jari hai nok jaga da jodi ZPM candidate weak kai nongom lukuma peka no disqualify automatically dem ngode oni panyang imaya de party ke system dem ngom oni panyang non em lam ngem apaka ngokal wate kamang party lutum kadung dem state president bloga whip order ko jari hai dem tu politics ine senior keding ngom Kenya dung nolu agi ke GPC laga pa ngo ano post kai ngo independent bengom support yam la kele ke mil kelidun atigri ngo kanam elingo ke kidomun ayam na takami tu PP pare idun idol PP ara lo kapal de pe kontroversi karun candidate karun ngo tu he ko ngom kangki ma yame tasi kom ngo kami ko ngom bot pinako ngo mate dusmoni kamang decide de nolu ke musu panam de nolu ke supaga nolu independent ZPM ko nolu bonai lidon ma MLA ka asirbat ma MLA ka yela nolu lidon dem decide nolu sutoka nolu jodi geku bane independent ko jitai rongom tu ngokeng anggulang kumai ngo sida sidi ludung si ngo bageng gumun suena tatung or ngo agong lugot manako ngo sida sidi ludung hamko ngome 2029 laga pa nolungom blackmail ye mema paka ngodem ngo garapa kom ekta simple open ko pedola ngo sitting MLA mo ikisula namide opak MLA budola ngom 2029 dem dom ki gom biki pipang kom dem ngo menga ko kom ngom ayana de ayapa ye hopak kom kata ko ngom ayana de ayana pe ye ngom ayana mana de earth ko idokom anguru pe ye ngokelo ke nolu party rutumang
dolung nok ke nong takam mengkenga nol rutuma. Agi ke segmen no agi ke jegalo 11 GPM ko ano posto la kapag sa pali independent na payam laman doon demo tatyan ni mang demane no ngol ararudo mi lori ma hi komkar ke joluin to komkar te tungol ngomui po kay ngo asela anye ko komkar te tungol landslide victory ye dalok ke nolum ngo gram panchayat ano posto na lubidong nolu ke segmen hekok segmen di boje alum pe katem me bien da direct ngoking lagli gala tok tok da amanam sepak pai da mo luman mang ariana pahi polen dong iban ina ko ai him ngo nolum ngo ke lupana ma dalok ke supaya independent lok hana kri mungkito ka nol ko mungkito ka independent lok ke actual meaning am dol ken polagi do hi ngo ke mona oyam bul advocate ken do independent candidate cannot be a part of government. Independent candidate cannot be part of government. Dem ken toka. Independent dari lokum GPC bonai lama ya. Bu GPC ko bonai ko pakom bu independent lok ka 2/3 majority ko ilabu parti ko langko pelagi. Ngolung ami atulerin ken ma pa kusi pa independent lok am cross voting iyan la mudung. Dalok ke sumsing itu ngok highest pangku. Sumsing along hari nam mane ngok ke parti ngom doka bisudung. Ngom inko segmen di inko jaga di ngom doka bisukel dengom expect mapaka. Karon dalong ngom ayah suna de ngoking banyon suwe ngom ayah suwe. Ila ngo supaya kantor kadu pe ngo 29 30 mane hongo high ku 3 sari din koi gila ngokom ngok ami kedengam at kuko pa na badangam kensu ma manyong na kom kadung ngorobum hoy ko apo ma kom jonyong nam kadung nam kom lai ko ngo try ko sari pasin ko ngo duwe ko dengo last request be ngo try ko ko dalo tat kumangkai datu upay kamang decide the hingok awyay apa kidung dug dung ngota kidung ngok even ngo sida sida lunako ngo karaba ko luto gabalo ko ngo sinying ngo agi ke onu panjang no decide ke toha amul ngo yame tasim tikere bidung ngo garaba kom dum to ngo ke lo ngo puno lang kamang mane ngo jasunam ko idokom parti disiplin no yana ma parti mujitu na pamno kadung hilo pormanam padung ko acha konno ngo king tiket ko tito da silo kapag sa no dam no sarpe enti dam kenit ko ikakon demulo konno onu panjang mo tiket ko rutu namin Demi ngok parti kedi kalu suin tu namin, tiket yang biji tu namin, katem tiket binam le bijing ka namin, ngudam pasilo kadung ko. Ina me dolung kedi nolong ko muludung ngokai sumsing taram no nisi taram no tatgab langka, no tungom aki parok pelutudung, nolu ngok mengkenga, nolu ade per lagi. Karon si hopage ngolu ke parti PP keli ko lang independent keli ko mino si hekok against lokom keli mang independent na jitikai nolong ngolo pra tukku merakku chula ba siang si belum do ko mai MLA katol hari namda anyi botte demila ngokom haiku try ku idorung kom hari dokom ngokom section of group ko ngok nolong ngok team pa yedung nolong ngo bom ngapsue dalok ke ngoka jokom komkar lo ludung parti ako ni mungkin mang rong ne rogo gupunam de rogo de sigor mae rogo rong ne kamana de tu sip sipem na duk igodra sinyogi bulu ke itu umum kele ke leader kamada bulu nyampo atu idokom MLA padokom independent na eme ingko ma JPM padokom nyampo ngukida da aikun dem tu kennam ka gomada acha dekum nol advance kendolo kapila nol alo pensam den nolo traffic divert yam sida yejun sutoka nami parti ke pajil panam kamang supak ngok latest ngok update tanam anyong ko kumkuta muik dung natadung idokom tekom ayepo hi yaibul takam makadung abuda kadung nolo ijun ko palagi dong or ijun hi atu hi ngok kom oni panya ma ayane
menam lok ke Asia ke agom legang ko idung. Jadi ngok amirung ika supa mudumul tu ngok kapelian. JPMC ngok Asia re. Aropak lumulo JPM de me dono ke gram share person GPC de powerful yarum. Noli pansai je kene Kenya dum. JPM de inko kola GPC de bum ayah bidum. JPMC ngok lagbik alag piye nolo bulu astakam correspondence inam lagap iponam lagap mino bejila loka परिषद member bidun. Em hi nolu parti hi taram nolu mardo kom de upay kamang ngok lupa nam de lupa lagi ya. De loka parti em korborongam ngomkom mengko cuma pakai ngokom de mudung. De loka sida sidi ngok silok message hai mane ek duita amiko lendo amla dem ngo angotu mulokom aimai nolungum nyitum ko palagi dong ngolok abu lokom makeup palagi dong amla iname supaya ngonolo bulum lekoda ngo request dong parti e tiket binam parti ke ideology lok tiket binam nolo bulu takam aya langka hopak biang elemen GPM ko anopos rodem de anopos na nolo sium nyampolo kay non agi ka segmenam nolo meeting tom gela tay chutoka kapag kasam no tay diyan nolo itu nongong agom tanma mulo tu nyampong panchayat so atig adok nong igul lamay karon nok segmen no no boss pika nok segmen no no MLA suwa no agi ka potaram control sulama mulo tu de tu disqualify supana dem motu lumay dem party discipline no iya de state bala order ko asue de whip ko jari dem piye ina me dolung kedeng si ngol boje pe kom tension yanam kamang delok ke supak election irongam ngokom ngok ipenam iye delok ko ngohke mili mang itu ai idokom kana me ngomkom bojere bo pasinik kai hok nik tudung ina me ngokom election ngom aya ko jerie aya detu reply ka perien ken mang sumsing kom kadung mane ngo always hamesha mayar dung hingok tenir lo kam kitala ngo transfer posting dekai ngo boje ilima ngo dekai dari igon namiko idokom panchayat rongam tu ngo ipa lagi si gumin soin jaga ngo ka baging gumin soin tadung ipanam irit kala idanya aye ngo next lo bekalo parola pamadalo nolo bulum ko ngo request dung ngo ami kiringa daga akon ke reference ko lala bim ka bito ko amala bekam idu dekai ngo luma pakore mo tatku mai ngolum against pinada de against penya dengom 2029 terkom against ngokendung inam against nadam against tereng ai detu meaning kamang yem delok ngok hongo takam ate mo jaswe delok ageranam development agerem kom hok panchayat hok jasla ngo ye delok ngok workaram kom request dung mane independent kom join boy kom lang kom mane program rutima paka dem ngotat kom tan mai Patom ngok jila candidate jitna hai demo target dong ai dalok kenot anopos na nolo inko kiri nolo GPM kiri nolo kung bare kadong agi ke segmen kapag sab kontrolian ngom lutoka kolori inko dorkar ko kain ke inko rarung ke inko problem kadong ngom lutoka demo solve pi ai kapi nam dengok duty idola ami bom nam de nolo duty ina mengopak enyeku bojang lupanam kamang aru kom haiku silong kabangam talik puluh mulongo dere miol mane silo tes kakumai silo ngopon kucuin mulo ina ma aina kabang ngulude aiku delok ke supaya ngulu 2000 nolong ngulu dunia 2029 में मिला देते टेंशन नाम कमाई है ये कमिंग दिसंबर 15 में हम लोग का रिजल्ट क्या होगा उसको सोचो देंग लोग का इम्पोर्टेंट है 2029 चल तो ngो sitting emile dudal ngो तो मैनेज रुए को दाते कमा इपोडुंग आई दाते प्रॉब्लम कमा Rutuma ayam kape ilang kom ijon suwe gudate kamang. Ido kom supaya ngolo panchayat so. Ami ayam ngolo earth kori ngolo ko kadun earth kori bomian dem ngol bom sulap. Dalok lenare tu kape lian ay. No ege kom bonmas ne bojeru rulla akon ka ator angana tu kana ti ko triangle ko galami ego dum kun detu isu ina me bonmas na dem tu upai kai mang dem tu luko kai mang ay. Ina me airu do ngok taram nokom ekdom adi pe ibo lagi dalok kumkulo ngok kolay magwayaka no ade palagi nolo ekdom airo pe ngom igol ko palagi inama
lekoda airo do so takam anopos na GPM kedeng dalam contesting candidate kedeng nolo aido adiru mo ko musukai ina mango paganye ko dala ko hokka nang kul pasit pel togel ursu lang kulango ako mo pomie ko ngoda ke musu tuai hini ngok only mo pom batap dung amla nolo bulu takam ke nyindung mo pom patom ba ngok anyong ko tap ko jaga ido ko tap ko jaga ba ma candidate ko ngol patung yang bal mana ngok kililidun acha geku itu ngok geku sumsing itu ngok jaga atu ngok jaga lo ngok tenjo atu kikunam na tu noluga problema mai seput di panam ko atu iem de arapakom tiket bikor lo komidung idorung kom yame tasim tiket bimlo ko katam kom itu utiriwe kendung letu kondisione de kebidung inama anilo akona tiket pangkai inama parti disiplin noga ngom ayana kedenga ma ay MLA ko rita kapik kadungan nada bekeng yemen gaya bek parti lo hojonye atiko pada kom MLA ngolu lukan sueku jila dem tu ngolu atiko kom mane agi problem kom dulang kom belu kamai mumilo tu ngom ayatoka de ngom patom nolu ngog request inam airu do lekoda nolu bulum takamam agampa telok parti em adepe ngok hangkuma takamam nolu kairu iwom langka dalam ngokom anyong ko lonyi dong ko hodue ku ngok ipa ko ngokom iye ko ai ina mangoho paga loina napa lengum ko jariye yem jindabad nama motoka dalok ke jerdu galola jerbolang ka dei among ngarang ke takin pura papuruli ki dong galan do pajariam langka PPA zindabad PPA zindabad PPA zindabad Katem tate, katem tate, katem tate. Sah, takam pedai. Dalok ke kumluk jole ka kaman. Sri one mungkun do, lukulang ko.